Today's Words of Wisdom, the best way to grow in wisdom, will be presented in Indonesian and Chinese, with subtitles in Arabic, Aulacese of Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Thai, Turkish, Urdu, and Spanish. More languages are available online. For your special language, please visit www.suprememastertv.com/subtitles. Sebagai kepulauan terbesar di dunia, Indonesia membanggakan 17.508 pulau di wilayahnya yang tersebar antara benua Asia dan benua Australia. Sebagai kepulauan asal rempah-rempah, Indonesia telah menjadi sebuah tempat tujuan perdagangan sejak pelaut-pelaut Cina pertama kali diuntungkan dari perdagangan rempah-rempah dahulu kala. Indonesia dengan nama yang berasal dari Indos Nesos, yang artinya pulau-pulau di dekat India. Negara itu adalah negara berpenduduk terbanyak nomor 4 di dunia. Ia juga negara demokratis terbesar nomor 3 di dunia setelah India dan Amerika Serikat. Ukuran Indonesia yang luas, iklim tropis, serta geografi kepulauannya menempatkannya pada posisi tingkat keragaman biota tertinggi nomor 2 di dunia, tempatkannya pada posisi tingkat keragaman biota tertinggi nomor 2 di dunia setelah Brasil. 45% wilayah negeri itu tertutup oleh hutan dan flora serta faunanya merupakan campuran dari spesies-spesies Asia dan Australia. Mengelilingi ribuan pulau dengan garis pantai sepanjang 80.000 km lebih. Perairan tropis Indonesia yang hangat itu juga membanggakan tingkat keragaman biota yang tinggi dengan hamparan ekosistem yang beraneka ragam pula yang meliputi pantai, bukit pasir, muara sungai, hutan bakau, terumbu karang, padang lamun, lumpur pantai, daerah pasang surut, hamparan rumput laut, dan ekosistem pulau kecil. Dengan jumlah pulaunya yang besar, tidaklah mengejutkan bila Indonesia memiliki sekitar 300 kelompok etnis, masing-masing dengan perbedaan budayanya yang telah berubah setelah berabad-abad. Budaya masa kini Indonesia adalah sebuah perpaduan dari keanekaragaman ini. Orang Indonesia sangat kuat keimanannya dalam keyakinan agama mereka. Sebagai bangsa yang terbuka, Konstitusi Indonesia menjamin kemerdekaan beragama bagi semua warganya. Karena keyakinan mereka kepada Tuhan, Maha Guru Ching Hai menerima undangan dari para pencari kebenaran yang tulus untuk berbagi kebijaksanaan dan pengetahuannya tentang Tuhan dan alam spiritual. Kami kini mengundang Anda untuk bergabung dengan kami untuk sesi yang mencerahkan berjudul Cara Terbaik untuk Tumbuh dalam Kebijaksanaan yang disampaikan oleh Maha Guru Ching Hai di Surabaya, Indonesia pada tanggal 28 Februari 1992. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centres near you. During small gatherings, Supreme Master Ching Hai occasionally speaks with our association members from different nationalities in their respective languages. In 1992, Supreme Master Ching Hai spoke with our Chinese. 我想问，比如有一个A 跟 B 有纠纷，家庭纠纷还是其他的纠纷，纠纷得很严重的话，有怨恨。结果 A 的人他后来有修行，
他得到菩萨的果位。那么这个胚呢，他已经造了业障，是不是？那他的这个业障以后，那怎样报？他如果得到那个菩萨果位了以后，那些跟他有怨恨呐、也会得到福报，哎，就不会再怨恨了。啊，谢谢师父。我做便当的，对。那么现在天天要车载，那么我打算是要改行。要做酥便当。这样呀？哎。或者做糕。行。可以。比方说我是车载的。我有家庭啊。我的孩子没有车载。没关系。那么做便当呢不好，那么我要改行啊。最好改行啊，不然的话业障多，你修行都被扣掉，福报都扣掉，太可惜，好像浪费一样。比方说你喝水进去，然后你肚子有漏一个洞，水跑进去又跑出来，跑出来，你身体没有受到营养。不是师父严格，应该对自己疼爱一点。谢谢。如果我们能够劝他们，我们就劝。如果我们不能的话，那算了，以后他们慢慢了解。释迦牟尼佛说，吃肉的人啊，不可能变成菩萨，只能够变成魔王，或是魔的部下。释迦牟尼佛说，我们吃肉的会造成一种很那种像灾难的那种气氛。Kita kalau makan daging akan mengkotori suasana. Seperti suasana berperang. 我们世界啊有很多灾难战争，因为大家吃肉。Dunia banyak peperangan itu karena banyak orang makan daging. 因果啊。Itu adalah sebab akibat atau hukum karma. 共业。juga karma bersama. 对 ，yes。在圣经啊，那个天主教的圣经也有说。Dalam Alkitab juga berkata. 上帝有说，任何的我们杀掉一个生命，人的命啊，或是动物的命啊，上帝会要我们的命回来。Tuhan berkata, kalau kita mencabut jiwanya orang, Tuhan juga akan cabut jiwa yang pembunuh itu. 不过在前面的了。Di bagian muka. 刚开始啊，那本圣经刚开始几页以前就有那个。Di perjanjian lama kalau tidak salah. 所以我们生生世世在轮回啊，因为我们有杀业，我们要还给这个身体。Kita terus berreinkarnasi karena kita sering membunuh hingga kita harus terus kembali ke dunia ini. Vegetarianism in religion. The Baha'i Faith. Regarding the eating of animal flesh and abstinence therefrom, know thou of a certainty that, in the beginning of creation, God determined the food of every living being, and to eat contrary to that determination is not approved. Selections from the Baha'i writings of some aspects of health and healing. Buddhism. All meats eaten by living beings are of their own relatives. Lankavatara Sutra. Also, after the birth of the baby, care must be exercised not to kill any animal in order to feed the mother with meaty delicacies, and not to assemble many relatives to drink liquor or to eat meat, because at the difficult time of birth, there are innumerable evil demons, monsters, and goblins who want to consume the smelly blood. By ignorantly and adversely resorting to the killing of animals for consumption, they bring down curses upon themselves, which are detrimental to both the mother and the baby. Kshitigarbha Sutra. Be careful during the days immediately after someone's death, not killing or destroying, or creating evil karma by worshipping or offering sacrifice to demons and deities, because such killing and slaughtering committed, or such worship performed, or such sacrifice offered, would not have even an iota of force to benefit the dead, but would entwine even more sinful karma into previous karma, making it even deeper and more serious. Thus delay his rebirth to a good state.
Karma means retribution. Ksitigarbha Sutra. Gaudai. The most important thing is to stop killing, because animals also have souls and understand like humans. If we kill and eat them, then we owe them a blood debt. Teachings of the Saints. Christianity. Meats for the belly, and the belly for meats, but God shall destroy both it and them. Holy Bible. And while the flesh was yet between their teeth, ere it was chewed, the wrath of the Lord was kindled against the people, and the Lord smote the people with a very great plague. Holy Bible. Confucianism. All men have a mind which cannot bear to see the sufferings of others. The superior man, having seen the animals alive, cannot bear to see them die. Having heard their dying cries, he cannot bear to eat their flesh. Mencius. Essenes. I am come to end the sacrifices and feasts of blood, and if ye cease not offering and eating of flesh and blood, the wrath of God shall not cease from you. Gospel of the Holy 12. Hinduism. Since you cannot bring killed animals back to life, you are responsible for killing them. Therefore, you are going to hell. There is no way for your deliverance. Adalila. He who desires to augment his own flesh by eating the flesh of other creatures lives in misery in whatever species he may take his birth. Mahabharata anew. Islam. Allah will not give mercy to anyone except those who give mercy to other creatures. Hadith. Do not allow your stomachs to become graveyards of animals. Hadith. Jainism. A true monk should not accept such food and drink as has been specially prepared for him involving the slaughter of living beings. Sutrakatanga. Judaism. And whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers that sojourn among you, that eateth any manner of blood, I will even set my face against that soul that eateth blood, and will cut him off from among his people. Holy Bible. Blood meaning flesh. Sikhism. Those mortals who consume marijuana, flesh, and wine, no matter what pilgrimages, fasts, and rituals they follow, they will all go to hell. Guru Granth Sahib. Taoism. Do not go into the mountain to catch birds and nets, nor to the water to poison fishes and minnows. Do not butcher the ox that plows your field. Tract of the Quiet Way. Tibetan Buddhism. The offering to the deities of meat obtained by killing animate beings is like offering a mother the flesh of her own child, and this is a grievous failure, the supreme path of discipleship. Zoroastrianism. Those plants I, Ahura Mazda, or God, rain down upon the earth to bring food to the faithful and fodder to the beneficent cow. Avesta.如果这样子，是不是我们还要依照那个风水的方向找屋子，放火炉等等？哎呀，我想不需要了。不过你要的话，你自己找嘛，如果不需要就不找。不需要。Ini ada pertanyaan, saya mempertanyakan kalau kita sudah mendapatkan inisiasi, apakah kita harus menurut primbon-primbon ranjangnya taruh anunya taruh mana, rumahnya ngadep mana, demikian karena sesuai dengan segala adanya tata primbon di sini. Jadi tapi guru besar kita memberitahu kalau sudah diinisiasi sebetulnya nggak usah, tapi nggak perlu lagi. Tapi kalau mau dicari sendiri ya silakan. Saya bilang kalau nggak perlu ya nggak usah dicari lagi. Orang yang telah inisiasi adalah setelah melampaui tingkat-tingkat ini. Kalau setiap kali kalau master kalau mau ini berceramah kalau harus lihat Hong Shui dan sebagainya. Kalau gitu kapan bisa dengar ceramahnya beliau? Beliau mikir di dalam dunia ini tanah mahal, rumah kecil.
Makanya posisi-posisi dan Hong Shui tidak dipentingkan. 有一个问题啊，这个是这位师兄的问题，他不会讲国语。他说，人出世是为了什么？就是人生是为了什么？那么为什么我们做人在世间是不是可以享受世间？人呢，做人为了要修行，要成佛。Ada suatu pertanyaan dari umat kita, manusia lahir untuk apa? 做人为了要沟通，跟上帝沟通。Begini ya, pertanyaan saya adalah apakah tujuan kita ini hidup? Itu yang pertama. Yang kedua adalah apakah kita ini boleh menikmati hidup? 享受是没关系，不能伤害到别的众生。 mencari kesenangan tidak apa-apa, tetapi tidak boleh merugikan pihak lain. 伤害到任何众生，我们都要回报。 merugikan pihak lain, kita bisa dapat karma buruk. Karma buruk itu kita harus bayar. Lalu kalau saya mempraktekkan metode yang sama ini, kemudian umpamanya saja, yang tampak master saya yang lama atau master Jinghai sendiri, itu bagaimana? 在相同的加持当中，显现出来的是他以前的法师和这个现在的青海无上师，那怎么办呢？没怎么办呢？beliau bilang tidak ada apa-apa, tidak apa-apa. 过去就过去，现在就现在。dulu ya dulu, sekarang adalah sekarang. 没什么关系， tidak ada masalah. 从人的眼光来看，要是一位普通人。 要解脱这些困难或是什么，应该要念观音经，是哪一种的观音经最好？因为弟子已经念过了几种观音经，但是不知道哪里最有用的。那你本来认为哪一个好啊？你念好几个，你不一定知道哪一个最好啊。我平常念是最容易念的，最短的。 Tadi ini ada beliau tanya. Untuk orang awam, baca king apa yang paling bagus untuk menghindarkan kesulitan? 是修密咒是不是？有红观音、白观音那些是不是？是是。好，那你选嘛，你念哪一位你认为最灵感呢？就你继续念了，我怎么替你选呢？因为只有你自己知道哪一位对你有缘。hanya Anda yang tahu yang cara apa yang sesuai dengan Anda. 好，就是自己念，以本身的感应。是啊，是啊，是。Itu dia tanya. Jadi apa tidak ada standar yang tertentu? Jadi hanya semua tergantung pada sendiri. Guru menjawab, ya. Jadi tergantung kita sendiri. 还有吗？如果你还不清楚，问你的上师。 Kalau masih kurang jelas, tanya pada guru Anda sendiri. 谢谢。你写信给他。Apa tulis surat kepada beliau. 他会不会回答？ Apa dia bisa menjawabkan? 平常我自己是没有问别人，我自己问自己。 biasanya saya hanya tanya diri sendiri. 对，如果能够得到答案了，就不用问上师。 Betul, kalau kamu sudah bisa dapat jawaban sendiri, buat apa kamu tanya orang lain? 如果还不清楚，是要问他。 Kalau belum jelas, tentu harus tanya pada sang师。因为师父是看法有的时候跟你的上师不大一样。 Pandangan Sifu kadang-kadang tidak bisa sama dengan sang师 Anda. 如果我回答跟你上师不一样，怕你混淆。 Jadi kalau jawaban saya tidak sama dengan sang师 Anda akan kacau. 不过以逻辑来讲，你对哪一个感觉到最感应，你就念那个，对吗？ Mendasarkan logis, kamu boleh
rasakan yang mana yang paling sesuai dengan Anda. 师父教这个观音法门呢，跟你们念那个观音不一样。Metode Kuan Yin dengan kamu baca Kuan Yin King itu tidak sama. 我们观音就是听内在的那佛音。Metode Kuan Yin ada untuk mendengarkan suara dalam. 你们这观音属于密宗念观音，拜观音。Kuan Yin di Vajrayana adalah hanya membaca sutra Kuan Yin. 密宗有很多观音。Dalam Micung atau Vajrayana banyak macam tara. 请问大师，内心的佛印是不是根据这个心脏的脉搏的跳动？不是。Ada tanya lagi, apa suara dalam itu adalah suara denyutan jantung atau apa? Guru bilang bukan. 那个心脏的那种声音，有时候如果我们去观音的人也会听得一点，不过那个是不高的境界。Di orang yang belajar metode Kuan Yin juga kadang-kadang bisa dengarkan denyutan jantung, tapi itu bukan tingkat yang tinggi. 不是听在这里啦，听在智慧里面。Bukan dengar di telinga, tapi di mata ketiga. 也很像那种心跳动。 的声音 ya seperti denyutan jantung. 不过这不高 Tapi itu bukan tingkat yang tinggi. 我们人啊，为了要了解我们佛性才来。Kalau kita mau tahu mengerti tentang sifat kebudayaan baru datang ke sini. 佛心也是说天堂啦，天国啦。 Sebenarnya sifat kebudayaan adalah raja surga. 如果我们没有了解那个佛心，我们是要再来做人，再学。 Kalau kita tidak mengerti tentang sifat kebudayaan, kita akan kembali tumimbal balik. 我们平常说我们做好人就好，为什么要修行？ Umumnya kita bilang, buat apa kita menjalankan? Asal kita menjalankan kebajikan sudah baik. 不过我们修行跟不修行不一样。 Menjalankan dengan tidak menjalankan itu sama sekali beda. 因为做好人有很多种类。 Jadi orang baik banyak jenisnya. 有时候做好太太啊，好丈夫啊，好爸爸，好妈妈。 Kadang-kadang kita menjadi suami baik, istri baik, ayah ibu baik. 不过我们对我们家庭好而已，或是我们国家好而已。 Hanya berfaedah pada keluarga kita saja. 那然后我们死了以后还是传世回来，跟那些人又再在一起。 Kalau kita sudah meninggal dunia, akhirnya juga kembali lagi, jadi berkumpul lagi dengan mereka. 如果我们上一世没有跟他们做好的话，又更糟糕。 Jadi kalau pada kelahiran yang lampau kita tidak diselesaikan dengan baik, kembali ke dunia akan lebih buruk lagi nasib kita. 回来有时候要做敌人。 Jadi nanti kembali lagi bisa jadi musuhan. 互相攻击。 Jadi saling mencekcok geser. OK， 现在我讲一些修行的事情给大家参考。 Jadi sekarang saya menceritakan bagaimana menjalankan. 基本的问题，多数你们就是不能吃素。 Yang dasar, jadi kita tidak boleh makan daging. 很多人喜欢跟师父修行，我了解，就是说不能吃素。 Saya tahu Anda kalian banyak mau belajar Kuan Yin Fakmen, tapi karena tidak bisa makan, tidak boleh makan daging hingga berhenti. 就是因为也许就是男人不会煮，我是从来没有煮过，怕不会煮。 Karena laki-laki tidak bisa masak, makanya mereka juga khawatir keluarganya tidak mau masakan. 我们中国人啊，很会煮东西啊。 Sebenarnya orang Tionghoa
pandai masak. 任何的植物东西都比肉多营养。 Sebenarnya makanan tumbuh-tumbuhan lebih bergizi daripada daging. 在师父书里面有写好。 Dalam buku guru sudah tertulis. 如果你们不想麻烦，每天煮罗汉菜也行。 Jadi kalau Anda tidak mau repot, boleh masak sayuran lohan. 罗汉菜是什么呢？什么都放到里面去，然后炒一炒。Jadi semua jenis sayuran dicampur seperti capcay. 那个我们放一点油嘛，把它热一热。 Kita memberi sedikit minyak dipanaskan. 然后豆腐。 Lalu tahu. 面筋。 Mija. 切小小块。 Jadi dipotong kecil-kecil. 还有红豆啊、绿豆啊、什么黄豆都。 Macam-macam kacang. 把它那些豆先泡水1个晚上，它会软软。 Kalau itu dikum air dulu 1 malam, nanti bisa empuk. 然后就在一起炒在那个油里面了。Lalu digoreng dengan minyak. 还有要放红萝卜、白萝卜、绿萝卜、黑萝卜加进去。Lalu dicampuri wortel apa dan lain. 红白绿的那个黑都放进去。Lobak, wortel dan lain-lain. 我是别的菜啊，像什么高丽菜啊、花菜啊，切，然后放进去。 Ya, atau gubis dan lain-lain. 然后就放香菜啊。 Atau 然后放盐巴。 Memberi garam. 然后一点糖啊。 Dan gula sedikit. 然后那个美极啊 ，Maggi。 Kecap Maggi. 那个 Maggi 比酱油香。Kecap Maggi lebih harum daripada kecap. 我们可以放在白饭上面，它就很香，那可以跟饭吃。 Kita makan nasi putih dengan kecap Maggi sudah cukup lezat. 有时候我们那个从外面订饭回来，订菜啊，也许味道不够好。 Jadi kalau kita beli rantangan dari luar mungkin kurang lezat. 我们就放一点 Maggi 啊，美极啊，就很好吃。 Jadi kalau kita tambah sedikit Maggi akan berasa lebih harum. Yes， 辣椒可以吃，可以吃。Ada yang tanya apa lombok boleh kita makan kalau inisiasi? Boleh katanya. 暂时是这样，也可以饱营养，又很好吃。那个跟那个面包也很好吃，跟饭也很好吃。Jadi kalau itu campur roti atau lainnya juga bisa kita makannya lebih lezat. 这是最简单，我以前这样活下去的。 Dulu saya juga makan itu saja dan hidup sampai sekarang. 到现在还没死掉啊。Sampai sekarang belum ada meninggal dunia. 我那个时候简单煮，吃的很多。 Saya masak dengan sederhana saja, tapi masih bisa makan banyak. 现在他们煮很多复杂的很多样的，我都吃不下。 Sekarang makannya sangat macam-macam, tapi saya tidak bisa makan terlalu banyak. 看那个弥勒佛，他世俗怎么样？ Coba lihat Maitreya Buddha, dia juga capcay tapi tetap gemuk saja. 哎呀，那个大象它也世俗啊。 Gajah besar juga makan vegetarian. 牛也世俗啊。 Sapi juga vegetarian. 都很胖啊。 Semua gemuk-gemuk. 我们活了做人不是为了要吃很多了。 Kita hidup di dunia ini bukan untuk cari makan saja. 有一些人他住在喜马拉雅山修行，根本没有很多东西吃，吃得很小很小。 Yang melatihkan diri di Himalaya juga tidak ada banyak makanan di sana. 以前我还没徒弟的时候，我闭关的时候，我就是叫米饭和那个芝麻粉，然后美极这样子，每天这样子。 Waktu saya retreat
Saya hanya makan nasi putih sama kecap wijen. 有时候3个月这样子。 3 bulan saya makan hanya itu saja. 有时候在喜马拉雅山没东西吃，吃菜吃那个生菜啊。Di Himalaya kita tidak ada makanan lainnya, makan sayur yang liar di sana. 有时候找那个山的菜吃。 Jadi cari di pegunungan, pokoknya ada tumbuh-tumbuhan kita 没有煮 makan. 没有煮。 Tidak dimasak. 因为我一个人很小，我不能带很多东西。 Jadi karena saya badannya kecil, saya tidak bisa angkat terlalu banyak alat-alat. 那边又很冷， Di situ 煮饭煮不起来。 terlalu dingin dan kalau masak tidak bisa matang. 都不滚呢， Tidak bisa umup. 那就闷闷不乐这样子啊。还有那个喜马拉雅山，有时候跑得很远很高嘛，我一个人啊带一个睡袋已经很重了，带一个睡袋2套衣服，这种棉花的衣服，那种简单这样2套。 Saya hanya bawa sleeping bag dan 2 setel baju, sudah cukup berat bagi saya. 一套那个 sport 的那个鞋子， Dan 1 pasang 跑路那个鞋子，哎， sepatu sport 已经对我已经很重了。 sudah terlalu berat bagi saya. 因为走路有时候那个水啊，或是鲨鱼啊，那个鞋子又湿了，整个脚都是冷冰的，然后肿起来啊，它很重啊，好像它不想跑啊，然后又带东西，哎呀，带不了。Di sana kalau kita pakai sepatu karena kena salju hingga air salju masuk ke dalam sepatu, jadi sepatu makin lama makin berat. 有时候找到他们那个人家小家的，再进去也许拿一点东西吃啊，不然的话自己要吃野菜啊，或是生菜啊，有什么就吃什么，不会死掉了。 Kalau di situ hanya ketemu apa kita makan apa, tetap bisa tahan sampai sekarang. 我们做人呢，吃够用就好，不怕那么多没东西吃。 Kita hidup di dunia penting bisa cukup untuk hidup sudah baik, tidak perlu banyak permintaan. 那个糙米饭和那个芝麻粉和美琪，还有水果，那个够用了，每一天可以这样吃，体力很多，没问题。 Jadi nasi tuton dan itu minyak wijen dan kecap sudah cukup. 有的日本的那个宗派，他们推荐人家这样吃，身体健康，不会有病的。Di Jepang juga ada yang biarawan dianjurkan memakan makanan demikian. 我认识一位越南的法师在台湾，他从几十年以来都是吃这样酵米饭和那个酵米饭啊，还没有白，不是白的饭哈，还有营养那个哈，哎，酵米饭又便宜，还有芝麻粉，他这样子每天吃啊，好几十年到现在，胖的要命，红。 济公的老师。 Saya kenal seorang biku Vietnam. Mereka saben hari makan nasi tuton dan itu wijen bubuk dan lain-lain dan sedikit kecap sudah cukup bisa hidup sampai sekarang. 他也工作很多。 Dan kerjanya banyak sekali. 像这种铁棍，他可以把它弄像面条一样。 Jadi 他弄这个样子。 batang besi bisa ditekuk menjadi seperti bakmi. 我也认识一个台湾的比丘尼，她几十年都没吃。 Saya juga kenal seorang bikuni di Taiwan. Dia saben hari seperti tidak pernah makan. 那个天主教也有，Teresa Neumann在那个德国，她也没吃东西。 Jadi seorang suster Teresa Neumann juga tidak makan banyak, tidak makan. 我又认识另外一个在家的人，他也没吃东西。
Saya juga kenal seorang yang bukan orang biarawan, juga tidak makan. 非常聪明，武功超凡。 Sangat pandai dan itu kungfunya cukup tinggi. 自己可以看到谁修行多少。 Dan dia juga bisa melihat dengan mata batinnya siapa yang menjalankan baik sampai tingkat di mana. 很多这种故事，我们人生不是为了吃而来。 Jadi banyak cerita demikian. Jadi hidup di dunia bukan untuk makan. 我们不应该考虑这个地方。 Jangan kita pikirkan mengenai makan saja. 释迦牟尼佛他有很多那富贵啊、宫妃美女，他把通通都丢掉了。一个人到处去求道，他不知道怎么修啊，这修苦行到这个骨头。 就露骨头出来而已，这样他还不管呢。 Jadi Buddha Sakyamuni adalah sampai meninggalkan istana, istri dan selir-selir. Jadi pergi ke gunung untuk menjalankan sampai dia badannya kurus. 耶稣基督他到沙漠里面也没什么东西吃啊，在那边打坐。 Yesus Kristus juga ke padang pasir. Di padang pasir juga tidak ada makanan apa-apa. 还有像密勒日巴密宗那个大师，他在喜马拉雅山冬天的时候没有人上去，也没东西，没有绿东西，他在那边也没吃啊。Milarepa di atas gunung Himalaya, mereka di atas jalannya sulit, juga tidak ada orang antarkan makanan. 我不是告诉你们修这样这么辛苦啦。 Jadi saya bukan anjurkan kamu harus menjalankan penderitaan demikian. 太极端也不好。 Tidak perlu terlalu ekstrim. 不过我们修行多了以后，自然那个质量很小。 Kalau kita lama menjalankan, makin lama kita tidak makannya makin kurang. 所以释迦牟尼佛他是一餐就够。 Maka Buddha Sakyamuni satu hari hanya makan sekali. 他是为了要跟众生结缘，不是因为他肚子饿。 Dia makan hanya untuk bisa berhubungan dengan orang awam. 我们也可以吃得好，喝得好，不过我们也要一起修行。 Kita boleh makan enak, minum enak, tapi kita jangan lupakan menjalankan. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Para pemirsa pelindung bumi, terima kasih atas kehadiran Anda yang penuh kasih dalam episode Kata-Kata Bijak hari ini. Tetaplah bersama Supreme Master Television untuk acara-acara yang lebih menyemangatkan dan konstruktif 24 jam sehari, 7 hari seminggu, dalam sukacita. Semoga semua makhluk terus maju dengan gaya hidup yang melindungi kehidupan dan memelihara bumi. Earth protecting viewers, thank you for your loving company for today's episode of Words of Wisdom.
Please stay tuned to Supreme Master Television for more uplifting and constructive programs 24 hours a day, 7 days a week. In joyousness, may all beings continue to flourish with a life-protecting and earth-caring lifestyle. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.